Welcome back. An artist should get his dues, honor and awards when he is healthy and alive and not when he is unable to feel it. Goa government has done a commendable job. Noted film actor Anupam Kher said this during State Cultural Awards organized by Directorate of Arts and Culture on Sunday. 23 Goan artists were honored for their meritorious contribution in the field of art, music, theatre, photography, fine art, literature and drama. But जिंदगी में कुछ ऐसे क्षण आते हैं, कुछ ऐसे पल होते हैं जब आप बिना पैसों के अपने आप को अमीर महसूस करते हैं, रिच महसूस करते हैं। आज की शाम ने मुझे बहुत अमीर बनाया। उन सब लोगों को जिनको मैंने अवार्ड दिए, वो कद में भी मुझसे बड़े थे और अपने काम में भी मुझसे बड़े थे। इस बात का मुझे एहसास हुआ। एक और मैंने ऑब्जर्वेशन की जो जिसका जिक्र मैं करना चाहूँगा। मैं directorate of art and culture को बधाई देना चाहता हूँ कि उन्होंने सारे जितने भी अवार्ड विनर्स थे उनको ज़िंदगी के ऐसे मुकाम पे अवार्ड दिए जब सब भगवान की दया से चल कर स्टेज पर आए, वरना सरकारें आमतौर पर उस समय अवार्ड देती हैं जब आदमी व्हील चेयर पे होता है। सबको पता था कि मुझे अवार्ड मिल रहा है, सब जानते थे कि मैं कहाँ हूँ, सब जानते थे कि मुझे किस चीज़ के लिए अवार्ड मिल रहा है। So I congratulate you for so that award को मिलना जो है उसमें आप आगे बढ़कर भी उस तारीफ से और अच्छा काम कर सकते हैं। No parents, no assistance from anywhere, a complete neglect from the state. It's a story of four sisters. They are in late 40s and 50s, spend their life on each other's support. While only one amongst the four earns, all four of them survive on her earning. The sisters at present are sheltering in almost a broken shelter. Here is a report. Sharad, Suman, Kapila and Bharati Pilgaonkar. They reside at Hatulli Maye. This is their shelter. Yes, it is half broken, but they manage somehow. This is their house. पावस पडटा पडटा नुस्तें मदींच फॉल मोडलें आमचे कडेन जायना म्हणून आमी खूब हें खंय खंय भोंवलीं दोगांय हें आनी धाकटी पळय जायना जालें जायना जालें मागीर वाशे मागले कोण दिना जालो आमकां मागीर आमी कितें कर जखमा जाता कितें कर पावस येयलो न्हू. One sister earns and all four survive on the living. एकटी भयण काम करता. ती कारखान्यार काजी काळी करूंक वयता. ते एकटेच कामाक वयता. At times when there is nothing that can help them, two of them work in fields and get their hands full of milk. शेतांचें काम करता न्हू, धाकटी काम मेळटा, शेतान काम करता न्हू, ते आमी वर्सभर खाता. With no parents, they sustain with the support of each other. They are friends, relatives and guides for each other. The sisters are not aware about any government schemes nor receives any assistance from any organization. तुमचेर BPL नाव आसा? ना, काय ना. BPL नाव ना. सरकारी कितें मदत कसली मेळटा तुमकां? काय मेळना. आमी शेतांचें काम करता न्हू, धाकटी काम मेळटा, शेतान काम करता न्हू, ते आमी वर्सभर खाता. Sometimes it is hard for them to even visit a doctor. तें बरें नासलें, 3 म्हयने जाले घरा आसलें. हा न्हू गांवठी दोतोर तो सांगता 6,000 वांगडा. Operation. The eyes of all sisters move around. That yes, someday someone will forward a helping hand. Uday Parab for Prudent. Let's take a short break. Stay tuned.